Oo, kaipon mo kami. Tanay ha? Kaya kami pagkikita na tuyo kami. Nay, ano nay, napipilya na nay. May ideya ka ba na kung tikang ini ka na nga amon gindarangan nga surprise para imo na? Nay, may papuki po kami din nay. Ini po nga bouquet is worth 5,000 pesos. Imo nay, mahiwagang bouquet para imo na kahuhusay. Dili ka po nay. Yes, nay, kumusta ka nay? Yan ang aani kami nag-surprise para imo nay. Ano ma-ideya ka kung tikang ini kang kanay? Tikang ini akon. Balita na tikang ini kan Madam Eileen Corder. Yung ka Ma'am Eileen Corder. Pagpakantaan ni Ma'am Eileen Corder para niya pa-surprise. Yes, na ikaw po din niya ang surprise. May daw kita din siya enjoy. May mga kakanin kita. And of course, di rin mawawara sa nga celebration of birthday and atin cake. Yan. Yan mo salamat. Nay, may babasahan po ako nga message kalma na tanay. Hindi nga message, di kang po ini hadilihan ni R. Balitaw na. Happy 61st birthday nanay si Ding. Yan. May isa po nga, may dudo po nga message dito. Yan siya po nga message is tikang kanmano nun. Yan. Ang iya po yakan is happiest birthday haamon higugmaon nga nanay. Yan nga adlaw o ha mga masunod pa. Idin papasalamat namon haginuon nagintagan kaniya higayon para makapag-celebrate hini nga okasyon. Nay, nagpapasalamat kami haliimo waray sukol na paghigugma ngan sakripisyo haamon upod hitatay. Tikang hangod ti pa kami hastayana. Nay, higugmaon ka namon. Diri man namon na iyayakan haimo o haiyo ni tatay. Sana makita nimo ini haamon buhat. Pasaylo kami hanamon mga kasaypanan. Nabisan haluyo hito aada kalagi hapon para sumuporta haamon. Nay, yan nga adlaw ang imo ika 61st birthday. Hinaot unta na magmalipayon ka hini na amon guti na pasurpresa para hini yan nga imo kaadlawon. Wish namon nga unta magmalipay la permi iton panlawas ngantagan kapanigad hinhilawig na kinabuhi. Magmakusog ka pa para hit mga masunod mo pa na birthday. Damo na salamat, higugmaon ka namon nga nanay. Again, happy birthday. Enjoy your big day night. Cheers to your 61st of age. Yes. Tikang pa itong message kan Manon Nonon. Adi po sa pang message tikang kan Maiza. Happy 61st birthday nanay. I love you. Remember that one time, third year college siguro ako adto. Tapos nag-text ako haimo I love you. Tapos nabaraka ka imbes na maghahappy ka kay nag-I love you ako. Ginkulpa palugod ako kay tumawag kadayon pati himana. That made me realize na waray paadat talaga ako mag-I love you haimo. Na para talaga haimo. Kay usually ha mga posts ko sa Facebook nayayakan. Pati na mga thank yous.
Kay diri ako sugad ka vocal na kaya igyakan itin mga sugad na sweet messages directly ha imo. Bangin na kita magkarag tuok nay. Balita, this could be the best time para iyakan na I'm very much thankful hatanan especially hapag buhi haakon. Di ko na enumerate tanan ang akong pasalamat kay bangin abutan pa kinabuwasan it magbabasa hini. Once again, happy birthday, my dear nanay. I love you. Enjoy your day. Ikang Kanmayza. Ano nay? Ano nay imo masisiring nay para hin aton nagpa-celebrate, nagpa-surprise sa imo nay nganyan mga tawo nga aanhiya na nga nagkag-witness ang pag-celebrate imo 61st birthday. Dako nga salamat hira ang anak mga anak. Ganan nasuporta amon nga tanan. Dako nga salamat. Labi na gud kan Aileen. Waray, Rosemary. Yan, bagay natin diwatin kayo sa Ate Rosemary na pagyakan na. Dito. Be, papalyanin be. Ito kay face to face. Makikitang kita ha TV Patrol. Ayaw na nga TV. Dito kayo dito. Sige. Oo. Dito ka Center kayo. C. Masisiring kula, tungkad nanay, happy birthday, ngan mama ko pala ni Lawas. Ngan salamat. Ngan nga tanan, nga yung buli gamay. Salamat, happy birthday nanay. Yay! Ano po ato? Sino pa ma? Happy birthday, Nay! Ako lang. Eh! Maarong ka na ito. Tapos na ito. Ano siya may isa? Ako ikaw na isa. Happy birthday. Ang palankuan. Ikatulo na ito nga paguyok, di 63 na. 63 na. 63. Adro na mo kita nga makantayan na. Nga makanta kita ng happy birthday song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you. From good friends and true. Nay. Wish ano yung natin mo wish yun, nanay? Ibis nga sana magkaurusan ito ako ng anak. Yung tagan lang magupay ng malawas. Nay. Yes, happy birthday! Nanay Sidi! Taon na kita, wala na kasunod. Kaya may duti. Kunuhay, di maaraw. Kumuha pala dito ka. Gutom na lang ito. Gutom na lang mga nga. Kailan kaya di pang pagkaon. Oo, pidamong parang tao. Once again, of course, happy birthday Nanay Siding, happy 61st birthday. And of course, in behalf ng among team nga Sky Surprise on Wheels, kami po ay nagpapasalamat ng pag-avail po on pag-interest and amon po pagpa-celebrate, most especially kan Ma'am Eileen. Ayan po, Nay Siding, happy birthday. And of course po, kung may mga kilala po kamo nga gusto gihapon, di ba? Magpasugat po ini nga pa-surprise. Of course, open po kami 24/7. Just contact po. Ngan ini po nga occasion, of course, permi po inihiya, makikitaan po YouTube na magiging artista na po kita. Ang nga po ini YouTube is Sky Surprise on Wheels. Ngan, kung gusto po ninyo, pwede po kamo dito mag-subscribe. Para po bongga. Di ba? Nay, happy birthday po, Otro.
Thank you.